Уно иськемъёс ортчыса, театр-марафон асьме доры но вуиз. Кутсконзэ басьтӥз со толшоре Владивостокын, нош йылпумъяськоз ар пумын Калининградын. Солэн вамышъямез улсын улосъёсын спектакльёс, адӟытонъёс но артистъёсын пумиськылонъёс радъясько. Дыр вуиз Ижкарлы но Россия проектэ пыриськыны. Эстафетаез бускель шаер Казань сётӥз. Символ театрального марафона передаётся в Удмуртскую Республику. Театрлэн арезлы сӥзем проектлэн пусэз — зарни вуам статуэтка. Вань кун пусъёсты огазеясь символэз карлэсь карлы, театрлэсь театрлы сёто. Амфитеатр лэсьтэмын со, Колизей кадь, со Колизейлэсь. Вот тани символэз та арлэн тоже сыӵегес ик лэсьтэмын, тани со, мынам берам. Вот сыӵегес ик со символ но сыӵе лэсьтэмын, но со туж чебер, со чебермамын зарниен и туж секыт. Марафон азьын бадӟым но быдэстоно ужпум пуктэмын: театръёс юрттэмен быдэс кунэз огазеяны. Солы умой луонлык театръёс куспын вошъяськон гастрольёс кылдыто. Ижкаре, кылсярысь, Набережные Челны карысь труппа бигер кылын куинь спектакль вайиз. Учкисьёс понна со мукет улосвылъёсын мынӥсь спектакльёсын тодматскон, артистъёс понна ужан амалъёссэс эскерон. Огъя радъясь проектъёс со артистъёслы но, режиссёръёслы но туж умой, малы ке шуоно ми учкиськом соослэсь ужъёссэс, сэре чакласьком асьме ужъёсмес. Соин ик со милем луэ бадӟым инъет азьланяз учкыны. И таӵе, мон малпасько, проектъёс со туж кулэ. Миссией этого проекта является то, что, пройдя сквозь 85 регионов Российской Федерации, символ года театра, он лишний раз подчеркивает, что у нас единое культурное пространство, единое театральное пространство, у нас единый язык, и нам есть чем гордиться. Ижкар бӧрсьы эстафета Перме вуиз. Театрлэн арезлы сӥзем пусэз бускельёсмылы Глазовысь драмая «Перафраз» театр сётӥз. Со сяна, Пермысь учкисьёслы артистъёсмы «Дуры-мы-дуры» нимо спектакль дасязы. Татьяна Трофимова, Елена Обуховская, Александр Широбоков, «Иворъёс».